Хүгжэм найруулагша, хүгжэмэй хүтэлбэрилэгшэ Галмандах Баттулга «Байгал» театрта 20-ёод жэл зорюулаа. Тэрэ зэмсэг бүхэнэй аялга сэдьхэлдээ шэнгээжэ, ехэ һаналгатайгаар тоглолтонуудтаа бэлдэдэг заншалтай. Харин дүтэлжэ байһан тоглолто имагтал онсо, харюусалгатайшье гэжэ хубаалдана. Байгал далайтай холбоотой, Байгал далайнхаа тал бүр зүг болгоноосонь харжа, байгалийн үнгэ үзэмж, энэ бүхниие хүгжэмтэй холбожо. «Байгал» театр Буряадай арадай зэмсэгүүдэй оркестрэй 85 жэлэй ойн баярта зорюулжа, «Байгалай абяанууд» гэһэн зохёохы түсэл дурадхана. Морин хуур, иочин, ятага, лимбэ гэхэ мэтэ бүхы үндэһэн зэмсэгүүд үдэр бүри үглөөнһөө үдэшэ болотор зэдэлнэ. Харин хүгжэмшэд булта дуйтай, ганса «Байгал» театрта сагаа зорюулна бэшэ, хажуугаарнь өөрын ажалнуудтай. Үглөөгүүр 10 часта репетицимнай эхилдэг. Тиигээд концерт болоо һаань, театр соо ошоод, репетицимнай болоод, үдэшэндэ концерт болодог. Тус тоглолтодо талын, хада уулануудай аялганууд мүнөө үеын абяануудтай ушаржа зэдэлхэ, нангин Байгал далайн долгинуудтал абяанууд үндэһэтэнэй оркестрэй бэлигтэй хүгжэмшэдэй заншалта зэмсэгүүдһээ салдидан урдаха юм. 85 жэлэй хойно манай национальный оркестрнай улам дээшээ дэвжэж, сайн хүгжэж, тиигээд лэ олон-олон гадаад, дотоодын зохёолнуудые наадажа, урагшатай, урматайгаар саашаа тиигээд лэ ябахань болтогой лэ гээд лэ. «Звуки Байкала» тоглолто ноябриин 6-да Ород драмын театрта үдэшын 6 хахад сагта үнгэрхэ. «Байгалай абяанууд» хадаа арадай үнгэрһэн ба ерээдүйн хоёрой хоорондохи хүүргэ, жэлэй дүрбэн сагта Буряад ороной сэдьхэлые зураглаһан дүрэ болоно. Гэрэлма Жигдэлмеева, Нима Раднаев, Буряад ТВ.